G'uiˬsha-oˬ, nawˬ chehˇ taˍ ve yehˬ leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chehˇ taˍ ve yehˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma bon yehˬ lo maˇ k'ai gaˇ laˇ htaˇ, bon maˇ lawˬ gaˇ laˇ htaˇ, Liꞈ hpu maˇ g'aw gaˇ laˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ liꞈ hkawˇ ehˉ k'a chiˇ mvuh ve maˇ te gaˇ laˇ htaˇ, ngaˬ hui shiˍ loˬ. Ngaˬ hui lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ ve chaw hpehꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai chehˇ ve chaw hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh, taˇ pehˬ awˬ hk'aˇ suh te k'ai gaˇ jaˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ, G'uiˬsha geh k'awꞈ jiˆ k'awꞈ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ ga laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ hto piˇ-oˆ. G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa piˇ laˇ leh, G'uiˬsha geh lo k'awꞈ jiˆ k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha geh lo jiˆ loꞈ-e gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˇ daꞈ gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ.